masugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag manan nga oras kada kayo amin papagayam, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway, may samanan asurat ti intay ikan biag, ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ni pagayam tayo a Denver, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Denver. May saak met kadagiti naesem nga agdangag iti drama dito YouTube ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adangdanggan. Iti agdama ket addaak ita dito'y balasiw taaw. Nakapagsurat akmet gapu takayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko iti biag. Padas ajak tupulos malipatan. Ket patsek a makaibati daytoy iti adal ken liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Apay biag ko analipatan ti karim kanyak. Ay, nagulpit ka na ya. Nabartek ka man ng Denver. Kanya kumain, nabartek ka. Bartek mo ti gatang ko iti arak. Wen agam ka na yun ang matan ti uminom anak ko. Wan bibiyang ti asino man. Tinasaya at agdiritso ka na di kusina. Nagparti ak itay iti native a manok. Inkamangan. Agsabaw ka. Iti kasta. May munawan ka adagos. Kanin nyo na tanata. Sa anak mo ta mabising. Kanawan ganas ko mangan. No di mo kayat timangan. Inkangarod maturugan anak ko. Di tak man dik tara na kasta ta amok dar aramidag. Anak ko, gusto ko man na itapanagin inom mo. Madamdama, nabartag ka man ay. Makadadali ti salon at ti kastangar aramidam. Sapay naglaing kang agsigarilyo. Apayaya ka na yun da kabyangan. Wen ata saanan arumbang ti kastangar aramidam. Kan may siyak ti amam. Ayun niya. Si kagayam ngagpaiso ti amak. Sika ti kung kunada nga adigi ti pagtangan. Angam ka ano ka nagbalin ay nga adigi ti pagtangan. Kinuawan mo sir-servim ataw. Ngamin takrot ka. Takrot ka nga ama. Anya, ulitin man timbagam Denver. Ulitin man. Takrot ka kunat tatang. Takrot ka. Nawatam. Bastos ka ngay nanak. Awan utang mo na imbag anakam. Sige. Tanugin da. Sige. Ituloy yaw ti panang layat yo kanya. Kabilin da ka. Makita ka. Saan nyo akabailan? Ngamin, takrot kayo. Takrot kayo, tatang! Kaya't mo sawan, duwatan, Jessa? Katwan,
Apay, di mo kayat? Ay, kaya't ko launay Kasladyak pa lang amin mamate. Asinong bata mo ti ayat nga daton ko kan ka. Napanagnakak kami na napudno ka. Ken maysa, nabayag mo din nga aram ka kanya. Agyaman ako unay, Jessa, Ikarek, adi kan to paldangan. Si kalahan ti babae, nga agtagik ko iti pusok. Kasta akmat ken ka, Denver. Awan sa bali apang italgak iti amin ko, no di si kalaan. Ay ayatan ka unay, Jessa. Ay ayatan ka mat, Denver. Itay ka pa'y kadi nga gururay, babe. Saan mat, babe? Kinapudno na karurar ko laan. Apag gusto mata sumangpat ka. Nabannog ka kadi iti nagbalam at panagtrabaho? Saan mat unay? Apay ka di? Kuha, amangan nung mabalin na rumwarta. Papanantangay? Makamuditan no sa dino titurungan ta. Kaya't ko ti ag-joyride. Diyak pa ngamin kahit ti agawid di jibalay. O sige, sikat ti makamo, Denver. Ngamni, agawid tamat lang nga dagos Amumat nga da trabahok inton bigat. Wen, di ka madanagan. Kaya't kala makadwang agpasyar. Sakbay nga itulod ka ijibalayo. Okay, mapantang araw dan, babe. Itay ka pa'y apalpaliiwan, Denver. Kas na ada na unag pampanunutam. Naliday ka. Apay, ada ka di parikot. Jessa. Ibagam no niya dayta. Amangan na damay tulong ko. Saan mo't alimad kan ka ti sitwasyon ti pamilya mi? Saan ka di? Maumumak nga mina ni Jibalay. Na maminsan, kasadyak pa ikitin kahit ti agawid. Awanan ti sigod aragsak iti unang ti pagtangan mi. Manipod na kilalaki ti inak. Denver. Ti may sapay kagurak. Saan man laapulos nga agungat ni tatang. Baybayaan na ti kasdi nga aramidan ni nanang. Di naman lamay sakit mo ti bagina. Sobramot tan ti kasdi kinasingpet na. Di mo ngamin unay pampanunutan dayta, babe. Nalabit nga darason no apay akas jay ti amam. Apay no, ag-review kakit di para iti panag-exam mo iti board. Iti kasta, ada pa ka kumiko, ma'am. Ken, tapno may apply mo matin turpos mo a kurso. Kanya pilaga po, tapno aramidag ti kasta ngay. Awan mo't lang Serbina. Gamin. Broken family kami imatan. Babe, saan lang matapara kadakwada? No di kat para iti mismo abagim. Kadata, para iti masakbayan ti buklanta a pamilya. Sa bagay matkid niya. Amang makunak anagasatak. Ngamin, inayat na. Sa anak la nakabirok iti babae ang mga kanyat. Nakabiro ka pa iti babae, amang isakit, ken mangilalakan niya. Amumbat nga ayatan ka. Kat ikarik nga ayatan ka, iti rigat kan namay. Namnamaam ti kaadak iti likodam, iti amin agundaway. Basta agtalag ka lang kanyak. Uwan, babe. Ket agyaman ako unay, Agyaman ako na iti panangitulod mo dito'y balay kanyak, Ariel. Awanan niya man na, Jessa. Pakaragsakak ti mangitulod ken ka. Sige, agan-anad ka iti panagawid mo. Wen, agyaman na. Sige, mapanakon. Okay, see you tomorrow. Jessa! Oh, apa yung Denver? Kasla ka mat makaungungat. Sino ti lalaki ang itulod ken ka, ha? Dayjay. Ni Ariel, katrabahwak. Katrabahuan? Apay ngayon tulod na ka? Awan madagas na. Madala na namatlang amin dito'y balay. Iso nga indagas na kun Adala nga raw din boyfriend mo. Nga makiang angkas ka pa ilang itinuasino dita. Ha? Kuha. Awan mat makita ka dagas na Denver. Ngamin, nagpresenta lang mat si tao. Uray pa'y. Saan nga umdas rason day ta?
Makamu ka no niya ti kayat mga panunutan, Denver. Di ta ka man langan. Jessa, di nakpanawan! Kasarsarita ka! Nasaya at magtanagawid kan Lorna. Wan, ngam rumwarak matla ang adagos. Anya, kasang sangpit mo nga rumwar ka manay. Wan, ado tinapatag nga asikaswa. Pangaasim, tagtalinad ka kumamutin ni Tibalay. Nabaybay amon ti anak ta. Ay laklakayanan ni Denver. Amunan tinasaya at kan saan. Kan maysa, ada kamot amang bagbagakan ko na. Sa balilataan, no si ka mismo nga ina na timang bagbagaken kwa na. Ay kabailamon dayta, Ador. Basta rumarak matlaang, adda sarakak a tao. Sarakan nyo ka di man ang tilalaki yun, anang. Denver, saan kumabot ta kasta ti panagsasaom iti inam? Tanya ti kayat nyo. Irespeto nga uray amok amadimeter aramidin na iti unag ti pagtaangan tayo. Ha? Ay, kwa. Sapay ko ma. Tagbalin kay anaragsak iti kastangar aramidin nyo. Denver! Denver! Nalain day ta asawam. Isuti ka saritam. Didak pakibibiyangan tamok ter aramida tatang. Oh, makitam kas jay apan ang sungsungbat ka anak ta. Pangaasim, Lorna, agawid ka kuman. Si sasagana ak amangawat manenkin ka, nulakit di tagbalbaliw ka. Ay nakaado ka man ako nakon. Di kan mangnamnamang agsinubyan tapay, Ador. Ngamin, iti kaano man, saanan ang mapasamak dayta, nawatam. Pangasim, Jessa. Agsarita ta ko ma. Please. Sorry ka dagiti na ibagakan ka. Pakawanin na ko ma. Ikari ka sana na maulit. Promise. Pakawanin na ka din, babe. Please. Denver, inton maminsan, danggan na kumamat. Itikas na, saan ta dumanon itikas to yung sitwasyon? When, babe. Ikari. Kat ulit tagtagkid daw iti pamakawan. Denver, amok nga ayatan ka. Amok mat nga ayatan nak. Isu akid daw nga agtalag ka kumakanyak. When? Ikarik, pasensya ka na talaga. Sorry. Tatang! Tatang! Oh, apay ka din, Denver. Kaslada ka apamiti ka stadyar mo. Apay, diyo ka di amo ti maipapan ka ni Nana? Ha? Kwa, anak Bueno, ka? amo yun. Ngam saan kailangan ngagtagtagari? Amumon. Ngam awan manen aramidem? Denver. Uray agdadata lipliputan na kayo. Itultulok yun. Uray amuyo nga adda saan anasayat nga aramidin na. Baybayan nyo. Naging bubulsek kayo, tatang. Tumalakan, Denver. Ang inggat ka ano ti kasta kinatakrot yo. Apay adiyo ikan iti pagnakman ni Nanang. Kanti lalaki na. Itultulok yo kadi akastan. Tumalakan kunak nay. Makawot kayo. Ngamin, pudno ti pagbagak. Masaktan kayo. Ngamin, agpaiso. Kitain nyo man. Pinanawan na tayo ni Nanang. Addan sa bali a pamilya na. Addan baro nga asawa. Ken anak na. Iti ka ano man. Saanin ang mabukal pa iti pamilya tayo. Gapo iti kinatakrot yo. Apay ngay. Saan mo na makontak ti cellphone ni Jessa? Sumbatan mo din ti awag ko, babe. Pangasim. Kasapulan kay tagong daway. Awa na talaga. Jack makontak. Tinasayat. Mapanaklangan iti pagtrap-trabahon na. Kasta ti ramidak. Sukunat langan iti opisina da. Nasapa pa'y mat. Apay nga nakarikap ti opisina da. Sa dino ti ayan ni Jessa.
Dahil tigad. Asit gak man tagdamag akan ko na. Barang amuna no napanan ni Jessa. Cheers! Kampay, boss. Kampay para sa tagumpay. Cheers, boss! Oh, ato cheers Cheers, Pulutan boss! ka. Ikaw at mulat ta, Jenny. Sige lang, boss. Ungag pa so, Jessa. Jenny, naimas na ita. Dahil ti special mino ni boss. Kasta aya? Nan, ramanakman nga agpaiso? Naibas nga agpaiso Oh, sika nga, Jenny. Ah? Sige lang. Ang mga numabsuga, kat jakon makainom. Oh, kasano? Pasado mo lang ka di, Jessa? Launay, boss! Ayos! Cheers nga ron manan, no kasta, boss. Ay, wala. Bukam ti basom, Jessa. Sige, boss. Ops. Okay, cheers! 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 Happy birthday, boss! Happy birthday, bossing. Happy birthday, bossing. Agyaman na kada kayo amin, ha? Sabay kumata, maulit pa iti kastoy apa nagbabanding tayo. Jessa! Ni Denver. Umay katag sarita ta. Anay ko! Timak! Di na kumamat guyuda na kasta. Nakababain iti bus ko. Kunam nga adda ka iti trabaho. Ngimsan kayam, tadda ka dito amakininom. Amum ka di amadandanagan aga. Gaputa di mo sungsung batan dagiti awag ko. Ita, adda ka lagayam dito yung happy-happy. Di ka di mabain, ha? Awan ti rumba nga pagbainak, Denver. Ngamin, awan mat madingar aramidag. Kan may sa, kadwak mat dagiti katrabahuak kan ti boss mi. San arumbang tinaramid mo? Ngamin, di ka nagpakada kanyak. Pasensya kan, babe. Biglaan nga min daytoy alakad mi. Iso adya ko nakapagpakadakan ka. Sana rason dahi ta. Nalakamot ti ag-text mo na umawag. Umawag ako ma. Iso na lang ta nalobat ti cellphone ko. Nagadulakid din na rason mo. Na, kita man ti cellphone mo. Oh, anya. Mamati ka din? Nalobat ko naklang arudan. Pasensya kan, babe. Tinarigat nga min kan ka. Awan pa nagtalag mo kanya. Pasensya kan. Kaya't ko lang mat-asiguraduan ti kinatalagad mo. Kan may sa. Kan anya, Denver? Ha? Di na ko maikumpara iti mapaspasamak ita iti pamilyam. Sabali ti inam, sabali ak. Ti kaya't ko lang, men. Kaya't masigurado ka adinak panawan. Adinak to ibating at may sa. Kasiguraduhan? Kasano ang mapasamak dayta no awan mat panagtalag mo kanyak? Dinak man ipada iti inam? Ngamin, sanak akaskan kwa na. Maawatam? Jessa, di na ko mapanawan. Pangasim, agsubli ka ditoy. Kasano matangag talaga iti kasto yung sitwasyon. Mabutay nga may pada iti gasat ni tatang. Sigun ko na nagkinarida adidan to agsina kanilanang. Nagkinarida nga binulig da iti regat kinamay. Ang sana tinumpal ni nanang dagita karin karida. Uno sa patada iti tunggal may isa. Nganin, pati na nga may sa tiyanak. Simurot iti sa balya lalaki. At naragsak daytan nga dandan na. Idintuta na bati kami. Ngagsagsaga ba. Kapo iti naramid na. Tisama na pasamak kadakwada. Iti napalabas. At nagbalin na bangungot kanya kiti masagbayan. Iswa kagkurak idado. Kagkurak idang agpadpada. Tibagida lang ti pinampanunot na.
Di dak malapi nanunot mag-anak da. Anya ti rumbang aramidak. Rumbang kadingag talaga kini Jessa. Uno, nasaysaya at langin nagsina kami. Hindi kas na, Diyan marignat tikas tiya sakit. Mariribukan ako. Apoy asyak pa'y tinakapasamakan tikas to eh. Nagsakit. Nakasaksakit. Pakawanan na ko babe. Ikari ka sana na maulit. Pasensya kan Denver. Ngam namin pinsanan anapukaw ti panagayat ko kan ka. Panagkunak, nasaysayat nuwaswasan tan ti relasyon ta. Anya, Jessa, di ka kumamat mangrabak iti kasta, banasim. Sanak amang rabrabak, Denver. Putdan tan ti relasyon ta. Awan matlaang ti turungan na. Gapo iti kinaman na ngimon mo. Ikarik, sana na maulit ko nakman. Agbalbali ba ka na? No namin ano kan anag kari. Ngam di mo matungtong palan. Nalabit asaan adata tinaytuding para iti tunggal maysa. Isu anawayakan amang birok iti babae amangawat kan ka. Kan nawaya akmatan. Sana, di mo kumamat aramidan ti kastoy kanya ka. Pangasim. Diyak kaya ti lalaki nga awan pa nagtalag na kanyak. Anya? Pangasim ta di na ko nariribukan pa'y. Agyaman ang iti ayat nga impaay mo, kabayatan ti panaggayim ta. Sapay ko man, tapalawaan to ti panakaawat mo iti sumaruno a pakirelasyonam. Kat ulitag ti dumawat iti pamakawan. Sorry, ngam saan kan nga ay ayatan Denver. Miss F, awan na aramidak no di ti mga klon iti kinapudno. Kas iti inak, inbati nakmet ti babae nga inayayat ken inpatpatag ko iti kastaonay. Panagkunak ket siak ti agsagsagaba iti saem a napalabas dagiti dadakkal ko, gapu ta nagbalin daytoy abangungot iti biag ko. Iti agdama addak ita ditoy balasiw taaw, makumikom nga agtrab-trabaho iti kasta ket makalipatak iti saem a naglabasak. Mabutengak metten asumrek manen iti may sapay a relasyon. Ngamin, mabutengak nga amangan no mapasamak manen tikas iti damo nga ayat ko. Isong aging gaita ket baruak paylaeng iti tawen ko at 38. Daytoy mantipadas ko ajak topulos malipatan, ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Denver. Ken ka pagayam Denver. Ammom pagayam ko, biag mo dayta. Agsabali, wenno agduma kayo iti makuna agasat, kadagiti dadakkal mo. Agtalag ka iti bagim, kang runaan iti amin agtalag ka iti Diyos, gapu ta mamatiak asaan nakaabaybayan. Di mo ikumpara tinapalabas iti agdama, iti kasta saan ang maapiktaran ti relasyon mo. Palawaam pa iti panakaawat mo, masapol asursurwam ti mamakawan ken mga klon iti kinapudno. Ag-move on kan pagayam Denver. Dimon panunutan ti napalabas, no di ket ti masakbayan. Alakastan pagayam Denver, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.